tere tulemast kanalile Janek õpetab. Ja mina õpetan teile vene keelt. Tänases tunnis õpetan ma teile üht lihtsat asja, tegusõnu pöörama. Ja aluseks võtame siis 9 tegusõna, mis kõik tähendavad üldkontekstis panema või asetama. Ja alustame siis 3 sõnast, mis tähendab rippama või riputama. Liigume siis esimese sõna juurde. Esimene sõna, vešat. Eesti keeles tähendab see riputama. Sõna on siis korduv, ehk siis see pole lõpetatud. See tähendab riputama. Alustame siis pööramisega. Ja vešaju. See tähendab, et mina riputan. Ты вешаешь. Sina riputad. Они вешают. Nemad riputavad. Ja käskiv vorm on vešajti. Tegusõnade pööramine käib siis niimoodi, et tegusõnas on olemas alus. Siin puhul on see veša, ehk siis 2 viimast tähte jäävad ära. Ja, tõ ja ani vormide puhul jääb see veša alus alles. Kõikide sõna puhul nagu näha. Muutuvad vaid lõpud. Siin on ju, siin on aš, ješ ja siin on jutt. Ehk siis sellel pööramisel on olemas kindel süsteem ja nagu näha, et seda süsteemi tuleb täiesti vabalt ära õppida, kui vaid teada, kuidas see toimib. Jacqueline vešает кардиган на стол. Liigume siis teise sõna juurde. See sõna on pavesid. Eesti keeles tähendab see samuti riputama, kuid see on ühekordne tegusõna, ehk siis lõpetatud tegusõna. Ehk siis keegi on juba midagi ära riputanud kuhugile. Я повешу, ты повесишь, они повесят. Я повешу, mina riputan, ты повесишь, sina riputad ja они повесят, nemad riputavad. Ja kui te tahate kedagi käskida, midagi riputada, siis öelge julgesti повесьте või повесь ja kõik see pole hästi. Jacqueline повесила кардиган на стол. Ja nüüd siis see kolmas sõna. See kolmas sõna erineb natukene nendest eelmistest 2 sellega, et see on tegevus, see on staatiline tegevus. Ehk eelmised sõnad olid riputa või ühekordne ja mitmekordne tegevus ja see sõna tähendab rippuma juba. Ehk siis see ei ole dünaamiline, vaid see on staatiline tegusõna. Ja käänname siis või pöörame õieti siis seda sõna ka. Ja see oleks niimoodi, et ja višu, mina ripun, on visit, tema ripub ja ani visat. Ja kui sa tahad kedagi käskida, et ta ripuks, siis sa võid öelda, et visi või visite mitmuses. Кардиган висит на стуле. Liigume siis esimese sõna juurde ja see tähendab asetama. See on lõpetamata tegevus, ehk siis mitmekordne tegevus ja hakkame siis seda pöörama. Ja kladu, ты кладешь и они kladud. Ehk siis mina asetan, sina asetad ja nemad asetavad. Ja käskiv vorm on siis kladite või kladi. Jacqueline кладет книгу на стол. Killu kladjot kardиган на стол. Liigume siis teise sõna juurde. Teine sõna on palavit. Selle tähendus on samasugune nagu esimesel sõnal klast, aga see on ühekordne tegevus, ehk siis lõpetatud tegevus. Ja pöörame siis seda. Ja положу, ты положишь, и они положат. Ja käskiv vorm on положите või положи. Jacqueline положила книгу на стол. Killu положила кардиган на стол. Kolmas sõna on siis ležats. See tähendab, et miski lebab millegi peal. Näiteks see kriit lebab minu käe peal. Ja pöörame seda sõna. On ležit, ehk siis see asetseb, tema asetseb millegi peal, lebab näiteks see samune kriit. Kuidas on kriit? Mil. Мел лежит
lежит на моей руке. Ja kui oleks neid kriite hästi palju, siis мелы лежат на моей руке. Книга лежит на столе. Cardigan ležит na stulje. Esimene sõna on siis stavit. See tähendab asetama ja see on mitmekordne tegevus ehk siis lõpetamata tegevus. Ja pöörame siis seda. Ja stavlju, ты ставишь, они ставят. Ja kui tahad kedagi käskida midagi kuhugi asetada püsti, siis võib öelda поставь или поставьте. Killu stavit knigu na polku. Jacqueline ставит стул в угол. Teine sõna on поставить, tähendab samuti asetama millegi peale püsti, kuid see on ühekordne tegevus ja see tähendab lõpetatud tegevus seega. Ja pöörame ka seda sõna, see on siis ja поставлю, ты поставишь, они поставят. Ja samuti, kui sa tahad kedagi käskida midagi teha, midagi millegi peale asetada püsti, siis võid öelda поставь или поставьте. Killu поставила knigu na polku. Jacqueline поставила стул в угол. Kolmas sõna on siis стоять. See eesti keeles tähendab see millegi peale seisma, ehk siis püsti asetsema. Ja pöörame siis seda sõna. On стоит, они стоят. Стул стоит в углу. Kniga стоит на polke. Jacqueline положила книгу на стол. Книга лежит на столе. Killu поставила knigu na polku. Kniga стоит на polke. Jacqueline повесила кардиган на стул. Кардиган висит на стуле. Killu положила кардиган на стул. Jacqueline поставила стул в угол. Стул стоит в углу. Спасибо, что посмотрели мое видео. Я надеюсь, что вы получили что-то полезное из этого ролика. До свидания!